Vakatakilai koya tu na Kalou noda vuvale. Veisiga, veisiga, vakatakilai koya tiko na Kalou, sa dredre sara ga ni veivutuni. Kila ni dredre tiko ni veivutuni, me vaka tiko i Api. Kemu gasau sa bulia oti tiko. A vakarau oti tiko na kemu gasau. Sega ni via muria na vosa ni Kalou na qase qo. E sega ni kila. Sa vakarau oti tu dua na kena gasau. Dakai titi. Na ivalu ya, kemuni na wekaqu, qai veisautaka o koya na nona isulu me kakua ni kilai ni tui. Dara ga dua na nona isulu, dua ga vei ira na mataivalu. Dara dua na nona isulu, dua vei ira na mataivalu. Vodo ga dua na qiqi ni valu ga. Tui o Josefati ga qai vakaisulu vakatui. Gauna sa lai valu kina qai vuki mai na tui Siria. Raica ga ni vakaisulu vakaivalu ra qai muria. Gauna sa ra muria kina, a qoqolou mai o tui o Josefati. Me tukuna mai ni o koya sega ni tui o Eapi. Suka lesu mai na ivalu qo. Ni rogoca nona mate o Eapi. Dua ga e koloca nona dakai titi, oti ga vanataka yani. Vakalecaleca tu na tui qo ena kedra maliwa na mataivalu. Qai vaqarai koya yani na gasau qo. Au nanuma dua na italatala qase vakacegu. Vunautaka na ivunau qo, qai tukuna o koya, na gasau ni dakai titi ya, vola tiko yani kina dua na pepa. Volai tiko vaqo, to whom it may concern. Qai vaqarai koya. E tukuni vanua via uturi kina na nona isulu, qai calidi kina na gasau qo. Kemu gasau sa vakarau oti tu. Kemu gasau sa vakarau oti. Ke o dredre tiko ni veivutuni, rogoca na kemu gasau. Ena sega ni loloma tiko ga na Kalou. E sega ni vinakata na Kalou me dua e rusa. Ia ke o qai rusa, qori sa baleti iko ga. Au via tatau ena ika11 ni vula, kemuni na wekaqu, ke ko sega ni veisau, ia kemu gasau sa vakarautaki oti tiko. Au na calata vakacava? Taro levu eda taroga ena siga vinaka edaidai. Se cava? Sega ni dua vei keda oqo e via mate na gauna oqo. Eda na calata vakacava? Na wekaqu, veivutuni ga. E sega tale ni dua na gaunisala e vosoti kina na tamata ena nona sa vuki tani mai na mata ni Kalou. Veivutuni ga. Veivutuni, kemuni na wekaqu. Noda itavi meda veivutuni. Meda ciqomi Jisu Karisito na noda Turaga.